Alléluia. Nɔviwo le aƒetɔ la me. Nɔviwo le Kristo Yesu me. Mawu ƒe viwo, Mawu subɔlawo. Mawu ƒe amewo, dukɔ ke nye Mawu Kristo Yesu ƒe dukɔ. Miawo ke katã ŋuwoyɔ Mawu ƒe ŋkɔ ɖo la, miawo megale gbe dom na le egbe ƒe kekea me. Miawoe nye dziƒovitɔ ƒe eviwo eye wòdze be woakpɔ mi nyateƒe abe mawuviwo ene. Ale be ne dzro ame bubuwo ke wokpɔtrɔ edzime o la, ne wohɔ ne va aƒetɔ la gbɔ. Elabe mienya be Biblia gblɔ na mi bena eklo sia klo la dze eye aɖe sia ɖe hã la ʋu eme. Eya ta nɔvinye, egbale egbe ɖe sem gaƒoƒo ya me, ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe egbeɖiɖi na ewo, ke nye ame si ke Mawu wɔ ɖe eƒe nɔnɔme nu la nu, bena nate ŋu adze si ɖokuiwo le aƒetɔ la me, alebe nate ŋu kpɔ kakaɖedzi bena Mawuvi yenye nyateƒe. Nate ŋu kpɔ kakaɖedzi bena Kristo tɔ yenye nyateƒe. Nate ŋu kpɔ kakaɖedzi bena nu sia nu si ke gɔme ye Mawu dze le eƒe agbe me la, ala wu nu, elabe mewɔa ŋɖeke sia ŋɔdzi o. Eya ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi la, medo gbe na nɔviwo katã ke le eto dzi gaƒoƒo ya me, le miaƒe tɔ kple miaƒe ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Egbe la, miagayi ɖe nusɔsrɔ̃ ɖewo dzi, eye ke le ade nye kple wò dzi, ke le akpe ɖe nye kple wò ŋuti, alebena mianye ame si Mawu tia be miawo be mianye. Mianye ame si miaƒe Mawu tia be mianye nae. Na miawo tɔ hã ƒe vovokpɔkpɔ na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Eya ta ye wòwɔ dɔ nyui sia ɖe nye kple wò ta ɖo. Mieda akpe na Aƒetɔ Yesu Kristo ɖe eƒe dɔ nyui siawo ta. Ke egbe la, mi le enu sɔgbe eye Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe enya si ke wòtsɔ na nye kple wò le egbe ƒe kekea me nye bena nɔ abe ati si wodo ɖe etɔʋuto ene. Nɔ abe ati si wodo ɖe etɔʋuto ene. Praise the Lord. Sois comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Sois comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Be like a tree planted by the streams of water. Be like a tree planted by the stream of water. Amen. Nɔ abe ati si wodo ɖe etɔʋuwo to ene. Eye eye nate ŋu anɔ tsetsem le etse yi. Praise the Lord. Le míaƒe nusɔsrɔ̃ ya me la, abe leke gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe gɔme na mia, gbɔgbɔ kɔkɔe le gbɔgbɔ na mi bena míame siwo katã nye Kristo tɔ la, mino le akpɔ mía ɖoko be abe ati siwo do ɖe etɔʋuto ene. Le David ƒe egbedodoɖa me le Psalmo ƒe agbalẽ etagbã alo gbãtɔ kpukpui etɔa me la, mi xlẽ bena il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit à sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Nɔ abe ati si wodo ɖe etɔʋuto ene, alebena enu sia nu si ke nawɔ la, nawɔe awu nu nyuie le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔtɔwo le aƒetɔ me.
me do gbena mi gale gbedo na mi ke le Kristo Yesu Nazareth ofe nkwaji hele to tono bena no abe ati si otore etohuto eye ochia efe eku echeyi eye le eyi okatame ela bena efe kela eyi de eto siketo odoro lame Kristo nye eto sikeme o domino Kristo Yesu nye to sike ha o domino ale bena mi atama kpo mi aloko bena mi me gale mi aloko siolo kebo mi trosi abe ati si odoro tohuto ine e o chia epeku echeyi ale be pa makpo matolu ho ke o pa makpo la wa no mumu esieyi ne kure di hala jikamacho o ne futo o titre de ngobena na la wonuma yiko aluma jejiola jikamacho o ela bena bibla bobo be amesiam sike kpodo kwi abe artiste odoro tohuto ine hallelujah ke ne kpodo ko abatiste ko odoro tohuto ine la ke na karibe nu sero sike la wala awe awunu nye le Yesu Kristo hon koji ela bena menye we gale do musele womo ke artiste ke ewo kenya artiste ko odoro tohuatola ye na bena chi tohua pa chiola ole nyonu cho ememe kaka doro gota gomenye be ekpodokyo le Kristo Yesu me blibola no viye mo kwesebe ala no sibati sikodoro tohuto ene wa magba o maluho ke wo wa no adama wa chejira nous sommes qui n'aura awe awunu nye le Kristo Yesu bon kwaji mebe awe ala awunu nye le Yesu Kristo bon kwaji ela bena atisiati sikodoro tohutola ne kule di ha ne nyebe ahumo tutu ha la o rabi me vonao ela bena yepo kodra de tosisila to eye tomale lulune eye onabe wa chekugere le efe yokatame nene ma mi komi akpomi ko le Kristo mema nene o jebe mi komi akpomi ko le Kristo mema eye te bi la gobena wa yira hallelujah wa yira me sheme kenye ati pelu ko le Kristo ma ba tisikodo to butonela yenye yaya to yenye yaya pame yenye kasinoto yenye vovoto yenye girula yenye amesiko yabe Kristo to elabe etotoma yenye Kristo yema ya gbepopo le nya klio eye ala cheku eye nuselu kinawola ala we eye ala wunu nye le Kristo Yesu van come ala we eye ma chakpojo elabena amesike menela oyo be alpha klo omega ameskene la oyo be gobeje pe nuwa ye gobe mo wa de ka o chia pojotala kenele metala oh ha hallelujah nous sommes sinaola hallelujah ela wunu nye no vinga ela wunu nye ela wunu nye la benele Kristo Yesu me ela wunu nye ela wunu nye ela wunu nye ne kemachi akpojio de kemachi wo la gomu le Yesu Kristo ta engbe Yesu do la gomu futogbo lo ela vame hallelujah le Yesu Kristo ho kwaje la vame ela bena musel kama kiamona fetomi ato o ela bena musel kama denu o ela bena o gbogbo kokko musema kenya hora kola nye prola yele nya kola mi alabe sikomi pomya lo le ati le eto sikenya to eto
kenye Yesu Kristo agbe kenye Yesu Kristo agbe bolo kenye Yesu Kristo eye ata ye tio domino ye kao domino ye mo domino tala rabi ala kpolo ko jiru la godo ala wonu sen wa jejina o le Kristo Yesu fon kwaji la Bible heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Ouaya mesikema mensuade encore Adam dola nu oh la ba ke odola ti o kodolo toatola o wenya mesio ya ela ba magazole Adam dola nu oh eye manotere nouveau l'offre ham oh eye manaide e fondu l'offre ham oh que e kwa jijole mauve nyam e zakre kali e gome bena woke hallelujah kenye alesibatine odoro totola woko kata ovude e toi metala e chima kele vale chachanila ele nyonu ye gome enyala ya l'embredele nyala ti zakre kalila oh, anneau de Dieu. Et nous savons ce que nous avons là. Le Christ, Yesu, le Yesu Christ, nous savons que nous avons là. Quoi, c'est bien Yahweh. Et Yahweh, amène beau, fouto beau, amène kanya me beau, pour me tomber boboré le tio. Oh ya, oh donc la bontila, oh donc la bontila. Et c'est que ma tombe comme cola. Aïe, Yahweh. Na ito bwenti kokwe eye ta megavoko donde afeto Yesu Kristo e na poleke oto anugome o yaji e wanu mira nous senu sikema oto gome la gbomla ayi wa wunye amagbeto kama ke amone o be wa we asakoji achakoji ma ba me de la gbomo la be Kristo to enenya ma va me la bombe ndeke la chaque petit la bomo nous sommes que na là a quoi me va et wa unye le nyalamu alléluia praise the Lord car tu es comme un arbre planté près d'un courant d'eau praise the Lord alors tout ce que tu fais tu réussiras dedans tu réussiras certainement. Parce que c'est le Seigneur lui-même qui est en charge de tout ce qui te concerne, de tout ce qui concerne ta vie. C'est pour cela que tu vas achever. Comme tu l'as commencé, le Seigneur achèvera cela pour toi. Comme tu l'as commencé, tu réussiras certainement au nom puissant de Jésus-Christ. Parce que tu te confies corps et âme au Seigneur Jésus, le seul souverain, le seul roi des rois, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Il achèvera tout dans ta vie. Ce n'est pas un Dieu qui fait des choses inachevées, des choses qui ne peuvent pas aboutir à un résultat concret. Non, ce n'est pas ce Dieu que nous adorons, mais le Dieu que moi et toi nous adorons, c'est un Dieu qui est un Dieu d'accomplissement, un Dieu qui promet et qui accomplit, un Dieu qui s'en charge et qui termine dans de bonnes conditions. Tout ce que tu as commencé dans ta vie depuis des années, ça va achever, ce sera achevé avec victoire. Et la gloire reviendra au Père et au Saint-Esprit et à notre Seigneur Jésus-Christ. Que le Seigneur te bénisse. Sois béni. Parce que c'est cet homme que tu es. C'est cet homme c'est cette personne que nous sommes en Jésus-Christ. Que Saint-Esprit te couvre et te donne la paix du cœur en espérant dans les promesses de Dieu qui vont s'accomplir certainement dans ta vie. Au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, cela s'accomplira maintenant. In the name of Jesus Christ, everything will be accomplished in your life. Jesus said that everything is accomplished. Hallelujah.
It is accomplished. It is finished. Hallelujah. Because he's the starter, the beginner, and the achiever. Praise the Lord. That's why you are blessed. In Jesus' name. Amen. Oyiro kakalo novinya. Ese novio fwekbe. Novio siwabe yesunyo. Oyiram. Maululu. Avoadidula. Le Christo yesume. To true forgiveness mission. Le osela nyimbaji. Na togu vio kata le edure kwekweme. Ya yatole nyen. Be ekwanya siya. E wawotola gbozama. Blibo. Le Yesu Christo pon kwaji. Amen. Oyiro.